Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mboya sya kũvoyea mĩĩ ya akw'ũ ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke kĩsionĩ kya Mosop, kaũntĩnĩ ya Nandi, nĩtwaĩiw'e kanisanĩ wa The African Gospel Church, Karen, kaũntĩnĩ Nairobi. Ĩtu ya kyeva yĩkũmbĩla mboya ii andũ ma mĩsyĩ ya atũtia mayĩelesya ũseo wa endwa moo ĩla manaĩ thayũ. Ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, aikatha kwa mũũngamo wake wa kũtetea akĩĩsya ene nthĩ na ũthũkũmi mũseo ĩla ũnaĩ thayũ. Mboya ii nĩsyĩvikĩtwe nĩ atongoi me kĩvathũkany'o mevo ambunge, maseneta, magavana na mũnini wa President Kithure Kindiki, katĩ wa atongoi angĩ. Mwaka mweũ na maũvoo. Ĩtu ya kyeva nĩyekũmbĩla kyathĩ kya mboya sya kũvoyea mĩĩ ya andũ thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Mosop, kaũntĩnĩ ya Nandi, ũtukũ 28 mweinĩ wa kelĩ. Mĩĩ ĩno wĩ vo wa ũla ũnaĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, ivikw'a kanisanĩ wa The African Gospel Church, Karen, kaũntĩnĩ ya Ilovi, na vala makathĩĩwa ta ngũmbaũ sineyumĩtye kũthũkũma nthĩ ya Kenya na ngoo ĩmwe. In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. So, Nick was just a young and ambitious person, graduated recently from Maseno University, and we are so saddened by his loss. Your resilience has been unmatched. Your dedication to serve the people was left. I saw in you a steady spirit and heart willing to serve others. You listened, you learned, and you carried yourself with respect. Atongoi kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki mũkathĩa mũyũmbe ũũ Johana Ng'eno kwa kwĩthĩwa e ngũmbaũ ya kũmathũkũma ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake na mũũngamo wake wa kũtetea mavata moo. I think that we did well together with Mheshimiwa Ng'eno, and I must acknowledge the members of parliament who are here, was the fight for the creative economy and artists. It didn't start recently, it started back in the 11th parliament. That fight for artists and the creative economy, which is a true frontier for our economy, must continue. And it's sad that he lost his life in that fight. Rate him. There are many things we agreed with. There are things that we didn't agree together. But in principle, we agreed on the things that he stood for. We perhaps sometimes only differed in the approach of how to get what he wanted. But nonetheless, we remained good friends. We needed a man like Ng'eno to be able to shepherd us through the housing levy debacle of 2023-2024. Kindiki aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwathana kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩkwatĩlĩĩla mĩsyĩ ya endwa asu ala manatiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kau ĩtetea ndũũ ya mũtũtia Ng'eno na President William Ruto. For all those six families, I have listened to the various requests for support beyond the immediate support. The request by my brother Patrick on Mwalimu, because we have another qualified person from the same family. I want to undertake on behalf of government that it is going to be done as requested. We were doing some event for 20 churches, and he came and he told me in front of the people, "Mr. Deputy President, if you want to succeed, you must stand behind President Ruto and support him to deliver for Kenya." So if anybody had any doubt that the late Johana Ng'eno was a friend, supporter of the president, that doubt should be removed today through the witness statement that I am providing before this congregation. Kyathĩ kya kũmumasya mũyũmbe ũũ, Joanna Ng'eno, kĩkatwaĩw'a matukũ 6 mweinĩ ũũ wa katatũ, kaũndĩnĩ ya Narok. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ vamwe na maovisaa ma Mũsalava Mũtune kũya Matũngũlũ nĩmatetheanĩisye kumya mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe ũla ũnalikile yĩimanĩ ya Kwale kĩsionĩ kya Kalie. MCA wa kĩsio kĩu, Raphael Nzaulaki, aineena kĩsionĩ kĩu nũkanisye ene nthĩ kũlika kũla kwĩna mĩisyo ya kĩw'ũ na mũno ĩvindanĩ ya mbua. O ta ũu alilikany'a asyai kũendeea kũsyaĩĩsya mĩendele ya syana nini kwĩsũvĩana na mbanga. Mwĩĩ wa mũtũtia nĩwosiwe nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩaku kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maelesya ũndũ mekũmbĩlwe nĩ ĩvinda yũmũ kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo maimantha ũmwe woo e kĩw'ũnĩ na kũlesa ũmũkwata, vala kĩthito kyoo kyasyaa matunda masaanĩ ma kĩoko ũmũnthĩ ĩtina wa kũtetheanĩsya maovisaa angĩ kumya mwĩĩ ũũ. Ĩyoo mwana ũsu nĩmwanthie kuma nauma mũũndanĩ mpaka saa 12 na namamona na kw'oko matu na nai nenũka na nũĩ namona ĩla viki yakwa. Na ninyie mũvundĩtye we. Naĩ vundi mũseo wakwa wa Kwale. Ndiĩ nĩ mũeka. Kuma ĩyoo saa 7 ve mwanake ũlikile kĩw'ũnĩ wa myaka 40 ũu, etawa Philip Mũtĩsya wa Makenzi. Na nĩngumya ũkany'o mũvyũ kwa atũi, kwa andũ ala mathengee silanga, masisye syana syoo na andũ aima meũthaũkĩa isilanga, mevetange silanganĩ vyũ. Nũndũ nitũeteie mathĩna, ũsu nĩ thĩna mũnene mũno ũla wũkie kĩsionĩ. Na kĩla mũndũ weethĩa yu ta ĩyoo tũtindie vaa, ũmũnthĩ twĩ vo, weethĩa economy yĩtheeie mũno nũndũ wa andũ, vai mũndũ ũnaĩ mũũndanĩ. Ene nthĩ maikanyw'a kũeka ũthengea kũla kwĩ kĩw'ũ, na mũno ĩvindanĩ ya mbua, na kũĩkĩĩthya kana masilanga ala me isionĩ syoo nĩmethĩwa me ũtethyo ate ũti wasyo. Na tũmũmanthie kuma ĩyoo, twavikie nginya kwakya kũũ kwa ũmũnthĩ. Tũtũtũnga mũvea Bwana Joseph Kĩvindua kuma Mũtalia, ũla watũtetheesya kumya mwĩĩ ũsu wa mwanake ũsu wa Philip. Na ĩndĩ twĩ vu nĩenda kwasya kana kumya ũkũlyo mũno kwa ene nthĩ. Twĩenda kwasya silanga nĩ sitũ, na nithyĩ twĩnzaa, twĩ na vata nasyo itũnenge kĩw'ũ kya matumizi ma mĩũndanĩ na ma mĩsyĩ. Na pia silanga isu syĩ na ũseo ũsu wingĩvĩte ũu, bado silanga syĩthĩawa na mũisyo, ambapo nũthũku. Nĩenda kumya ũkũlyo kwa ene nthĩ makwa. Nĩmee twĩ na silanga mbingĩ, na ingĩ syĩ katĩkatĩ wa mĩsyĩ yitũ. Lakini nĩkũlya twĩthe twĩsũvĩane na kũlika kĩw'ũnĩ. Ũũ nĩ mũndũ mũima. Na mũndũ etha kweli nĩwĩsĩ yo ndesene na kĩw'ũ nesa. Tũvũe ngũĩ na kĩw'ũ kya kalaĩnĩ, tumane na kĩw'ũ kya masilanganĩ. O ta ũu, namo asyai maikũlw'a kũnĩkĩla mũno matambya na mĩendele ya syana nini ila itonya ũlika kũndũ kwĩ mũisyo ta kũu kwĩ na siw'ũ mbũsĩnĩ katĩ wa kũndũ kũngĩ. Na bado ĩvo ngũkũlya asyai ndyasya, nũndũ mbua yingĩvie na siw'ũ nĩ mbingĩ, o na eka ii sya silanga. Na ti asyai wĩthwe wĩ mũsyai wa kana, o na ethĩwa wĩ mũtũi na wĩona syana siendete vandũ vavw'aa ta ve silanga kana wĩsĩ ve kĩw'ũ, tũngĩthya syana isu. Syana ikelelw'e. Syana no syana. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Andũ aingĩ nĩmeyumĩlilye nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa ivandĩ ĩla ĩtwaĩiwe kũya Ngomeni, kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa kĩsio kĩĩ kũkũsĩĩa ũnyivu wa andũ ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kumana namo kwĩthĩwa mate na ivandĩ. Ĩseso yĩu nĩkũendeea kũĩkĩĩthya kana ala mavikĩte myaka na mate na ivandĩ nĩmakwataa meyandĩkĩthye ta akũni ma kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka tũendete. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũte na ivandĩ kũya Mĩta Mĩsyĩ ĩla ĩ wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ nĩwe weeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura vamwe na kusũsya ivandĩ. Ĩseso ĩla ĩkwetwe mbau nĩ MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Mwandũ Rose Kasyoka Kathoka, ũla waweta kana ĩlengete kũandĩkĩthya akũni ma kura, ĩndĩ ene nthĩ ala mate na ivandĩ nĩmo maingĩva mũno na kusũsya ivandĩ. Rose nĩwaweta kana ĩseso ĩĩ nũkwendeesya nũndũ ene nthĩ ingĩ meiweta kana mĩendo mĩasa ya vakuvĩ kĩlomita 14 nĩyo ĩtumĩtwe matausũsya ivandĩ kuma kũya Ngomano kũka vaa Mĩta Mĩsyĩ. Iweta kana kĩĩ nĩkyo kyothothete ene nthĩ ingĩ kũlea kwĩthĩa mate na ivandĩ isionĩ isu. Twĩ na ĩseso ya kwosethya kura na kwosethya ivandĩ, but challenge ĩla twoona nene, andũ ma kũũ Mĩta Mĩsyĩ kana Ngomeni mai na ivandĩ. Kwoou, o na turn up ĩla yĩ vo yooka nene nĩ andũ ala me na ivandĩ na ala me na kura nĩmo anini. Kwoou nyie nĩthuthya andũ maitũ ma Mwingi North, ala mate ivande, please, mwose mwanya wenyu mũthi vaya Kyuso, mũi mũkose ivande. Silikalĩ nayo nĩyakũlw'a kũthengeesya ituo sya kũnengane kura na kusũsya ivande vakuvĩ na ene nthĩ, vala ũtalo mũnene ũte na ivande no yĩsa kwĩkony'a na ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Ĩla tũũsyoka ĩngĩ tũtangaase ĩseso ta ĩno ya kwosa ivande, mumĩle, mũke mwose ivande, na ala mwĩ na ivande mũke mwose kura, ala mũte na kura. Nũndũ wa kwĩthĩa ethĩwa tũkwenda ũvandilisha maisha ma nthĩ yaitũ ya Kenya, no nginya wĩthĩe wĩ na kĩvande, na ũkwĩthĩa wĩ na kura. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ, ĩla ĩvinda ĩngĩ tũũtangaasa, wĩthĩle nĩmeyumĩlya na mooka maendeea na kwĩyandĩkĩthya ivande, nĩ kana wĩthĩe nĩmeyandĩka ta makũni ma kula. Aa nĩo ma ene nthĩ na ala meusũsya ivande syoo methuthya ene nthĩ ala angĩ kwosa ĩvuso yĩĩ kwa ũito mũnene na kwĩkĩĩthya nĩmeyũmbany'a kwondũ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩ kwĩthĩa ũtongoi ũla tũkwenda ĩvinda yĩno, ona twalea mũndũ na kanyw'a, kana tũmũlee na mĩtandao, tũte na kura, kĩu kĩitũtonyethya. Kwoou nzĩa ĩla nzeo vyũ kũlea mũndũ nĩ kũka ũmũlea na kura ila tũkwĩthĩwa twĩ nasyo 2026, 2027, mwaka ũũ tũkĩte wa ũnyuvani mũnene. Ũu no tũkũlasya ĩseso yĩu ũkethĩa no ĩtũngĩlĩlwe ĩngĩ, na yũtheeswa ta kũla kũkwĩtawa Ngomano Tumana, nũndũ ve na andũ me na kĩlomita around 10 na kĩndũ kuma vu kũka kũu, na no ĩvinda ya mbua. Kwoou ũkethĩa no tũkũlya ĩseso yĩu ũkethĩa no ĩsyokele ĩngĩ na twatheangangĩsya kwĩthĩa nũndũ wa vata kũu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa kĩsomo Julius Ogamba ayasya kana ve na vata mũnene wa mawalyũku nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ sya silikalĩ kana public universities kwĩkĩĩthya kana nĩsyasangĩa vanene nthĩnĩ wa mwĩana wa nthĩ ya Kenya na nthĩ syonthe kwa vamwe. Aineenea ũmbanonĩ wa anini ma atongoi ma universities sya kana vice chancellors, Ogamba easya imanyĩsyo ii nĩsyaĩlĩte kwĩana kũvikĩa iwango sya nthĩ syonthe na kũtetheesya kũvikĩwa kwa ngolu ya Kenya. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena ĩkomanonĩ ya ma vice chancellor ma imanyĩsyo nene, minista mũveani wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwathingĩlĩĩla vata wa imanyĩsyo sya ĩũlũ kwĩkĩĩthya nĩmavikĩe iwango sya masomo ma nthĩ sya nza, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'e vaa nthĩ ya Kenya. Universities are pillars of national development, engines of innovation, incubators of leadership and custodians of knowledge, and the trajectory of our universities, therefore, directly influences the trajectory of our nation. As a government, we are implementing comprehensive reforms to ensure that higher education remains sustainable, that it remains accountable, inclusive, and globally competitive. Ogamba ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũtalatala wa kĩsomo kya imanyĩsyo nene kũkwatĩĩa na kũĩkĩĩthya nĩwaendany'a na mũtalatala wa CBE kwa kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata ũtũĩka mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. The implementation of the competency-based education and the ongoing curriculum reforms represents a fundamental shift towards learner-centered, skills-oriented higher education that aligns academic programs with industry and national development priorities. Universities are expected to redesign curricula to emphasize practical competencies, innovation, critical thinking, and problem solving, while strengthening industry linkages, experiential learning, and assessment frameworks that measure demonstrable skills and outcomes. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwawete kana imanyĩsyo nene nĩsyo mwambĩĩsyo wa maũndũ ma tekinolongyi. Ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o awete kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩĩvanĩte kũkwata mbau imanyĩsyo nene. Digital transformation is another defining pillar of reform in our universities. Integrated management systems, virtual learning platforms, cybersecurity architecture, artificial intelligence applications, and data-driven decision-making tools must be embedded within our institutional strategies. Technology is no longer supplementary. It is foundational and fundamental. Equally critical is the alignment of academic programs with the labor market demands and national priorities. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũndũ ma ũtũĩka wa matukũ aa wa artificial intelligence nĩmo methĩwa me maingĩ ĩsesonĩ ya mawonany'o ma kũya Makueni ma science kana Kenya and Engineering Fair ĩla yatwaĩiwe kana ĩla yatwaĩiwe sukulunĩ wa Kaloleni Boys kauntinĩ ya Makueni. Amanyĩw'a 140 nĩmonanisye maũtũĩka moo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ta ũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi na mawalyũku wa nzeve. Imwana sya Makueni Boys iyonany'a mũtambo wa robot ũtonya kumya ndawa store na kũitwaa sivitalĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kakalĩ kaa ka robot kala kena ũtonyi wa kũkoloa mĩio, kwĩvakĩa na kũkua kũtwaa vala ĩkwendeka, kala kaseũvĩtw'e nĩ amanyĩw'a ma sukulu wa Makueni Boys na kethĩwa kaisindanĩthw'a mawonany'onĩ aa. Categories: automation and mission-based robotics. So this year, the mission was to pick medical supplies from the factory and deliver it to the hospital. But there's an obstacle along the way which you must integrate the ultrasonic sensors. This is the ultrasonic sensor. So this one is for detecting the obstacle on the road. So it must evade the obstacle through this one and transport it safely to the hospital. We are aiming at removing that tiresome work and any frauds. You know, there are some people who can fraud any things. They can take your things and then they go and exchange them. So a robot will replace that work. It will reduce losses and it will work efficiently because we'll be knowing the goods are being taken to this point and to this point. Any other road that is bad, we'll be able to know and we'll be able to code it efficiently so that you can know the best way to take in our robot. Vala navo amanyĩw'a ma sukulu ũũ imwana wa Kaloleni Boys mekwonany'a mashini maseũvĩtye ya kũthesya nzeve mawonany'o aa me katĩ wa angĩ 31 ala sukulu ũũ kwĩthĩwa isindanĩthya mawonany'onĩ aa, o tondũ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Kaloleni Boys Francis Ndimũ ũkũtũelesya. We are hosting this year's event. We are participating. We have about 32 items being presented this year. We have gone up to national level, and this year we are looking forward also to going back to the nationals. Mawonany'o aa mavingwa nĩ director wa kĩsomo kauntinĩ ya Makueni, Lydia Mutegi, ũla wakathĩĩa masomo ma saenzi ayasya mena ũsũngĩo mwĩthĩanu wa mathĩna maingĩ ala mekumbĩlĩte nthĩ ya Kenya. As we move now to the new world of technology, we encourage our learners to be more innovative, to be creative, and also to give problem solvers. They be problem solvers in our society. And as they leave our senior school and join the colleges, they will fit well in our society. It is the first time that we are having the junior secondary school joining in KESEF. We also have about 400 teachers who are here, those who have been judging, I mean, preparing the students at school and the judges. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa imwana wa Kaloleni Boys Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Andũ elĩ nĩmavikiwe kotinĩ wa Thika kumana namo kwĩthĩwa me esilĩlw'a ma ũng'ei wa mota, vala yu mũvĩa wa ũseseei ũendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ũng'ei ũũ wa mota nĩwathela. Aa elĩ meweta kwĩtha moyie mota ĩ matukũ 23 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, vala maleanile na ĩkoani yĩu na mũsili wa makoani amalekya na mbondi ya silingi 200,000 vamwe na mũũngamĩi wa kĩwango o ta kĩu kana ilovia selesele silingi 200,000. Ĩkoani yĩĩ yu ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 10 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ. Annette Mumo na maũvoo. Andũ elĩ nĩmathakw'a kotinĩ wa Thika maikonanw'a na mavĩtyo ma kũya mota. Kavinda kaa maovisa ma ũseseei matwaĩsye mĩsako mĩvyũ ya kũmina ũng'ei wa mota kĩsionĩ kĩĩ. Aa elĩ nĩ Lee Jemutai na Cecil Kiplimo mewetekana ta moyie mota ii kuma kwa kambuni wa Watu Credit Limited kĩsionĩ kya Makongeni ĩla yĩ Thika ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kiambu. Kwĩ matukũ 23 mwei wa kelĩ mwaka ũũ wa 2026, na vala meekĩiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ. AMGV 997V, make worth Kenya shillings 184,470, the property of Watu Credit. Mavikĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Fredrick Koome nĩmaleana na mavĩtyo aa na kũlekw'a kwa mbondi ya silingi 200,000 na mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana mbesa selesele silingi 200,000 kĩla ũmwe. Mmepewa kila mtu mmoja wenu bond ya 200,000, hiyo ni ile mnatafuta mtu ambaye ako na title ama logbook. Kama sio hivyo, unalipa cash bail ya 200,000, na mtapewa stakabadhi. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 10 mwei wa kana mwaka wa 2026, na yĩthukĩĩwa matukũ 30 mwei wa thanthatũ mwaka ũũ wa 2026. Kesi yenu itasikizwa koti namba 4 tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Mtaitika tarehe 10 mwezi wa 4. Ndilivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Ũkunĩkĩli wa matũ wa syana wĩonany'a kana asyai aingĩ mayĩsĩ kũsũvĩa matũ ma syana syoo, na yu syĩthĩĩtwe na matũ mena makũnakũni maingĩ, kĩndũ kĩla kĩsangĩĩte syana kwĩthĩwa na mathĩna ma kwĩw'a. Kĩĩ kĩkĩkie ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ikundi ya Global Foundation for Children with Hearing Loss na ĩla ya Kenya Connect makwatĩanĩe kũete masinĩ sya kũkunĩkĩla matũ sivitalĩnĩ wa Wamunyu Level 3, kĩndũ kĩla kĩolele asyai mũkuo wa kũthi vaasa kũmantha ũiiti ũsu. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na James Musyoka na Paige Stranger nĩ kana syana mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ thĩna wa kwĩw'a na matũ kũsũanĩa kĩkũũ, vala yu makũlya asyai methĩwe mayumĩlya syana isu tene kwĩkwa ithimi ila syaĩlĩte na kũthambw'a matũ masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, maiweta kana walany'o ũla wambĩĩiw'e nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ngwatanĩo isu ilĩ yĩvo Kenya Connect nũkwĩthwa nũtetheesya vanene syana kuma isionĩ sya ndũanĩ. Through our partnership with Kenya Connect and with the Machakos County Level 5 Referral Hospital in the greater county, we are really trying to raise awareness about the importance of early identification and early intervention, because hearing loss really affects child development. We know from research that all children develop speech and language in those first 3 years of life. So things like earwax, things like middle ear infection, or permanent hearing loss, all of these have a negative impact on a child's development. So my appeal is for everyone to go for screening or visit a ENT doctor or specialist for the health of your ears. As we celebrate World Hearing Day, I think it's very critical that we could have a policy in place where all children born are screened for hearing loss. Nĩ ũneeni ũla waenanie na wa amwe ma asyai ala matetheka ungu wa walany'o, na David Musau, ũla nake nĩ ndakĩtalĩ kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5. Ile wakati, ile kitu ingine tunaweza ambia wazazi ni kwamba uchafu yoyote iko kwa masikio, haufai kuingiza kitu chochote kwa masikio ya mtoto. Ikuwe ni earbud, ikuwe ni nini, hatufai. Mtoto unapanguza tu huku nje, na kama ni uchafu unaona pale ndani, unaletea daktari, anaweza kuangalia. Na pia ile uchafu inakuwaga kwa masikio yenye unaona, hiyo kwa masikio ni dawa kwa masikio. Inazuia wadudu kuingia kwa masikio, so kwa wakati mwingi haifai kutolewa. Kitambo hakuweza kusikia vizuri. Nilikuwa namuita, haitiki, saa zingine tu ananiangalia. Nilikuwa nadhania kuwa mtoto tu anajifanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Wamunyu Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.